Kardom non nangkeleji ingdeng thongkep hawar karbirisu nimso rongaje katalon ponji adim lake hamren habe dengja pachuak lamano asinon nilitum pherangke bitung benstame rat aphan hirjume ki pidun mate tarbang thek tardun lahela yo u halake birta life apherangke iglo tapen halawangke hamrena birta non nili kido ladak habe dengja pachuak lam long sindolo halabangke get lo non bangke derang mate hem top kardu da po ja ho jirpo ardu pom lo sinang lang on dei eta kardu po ardu pom lo dakan ke ang bong lo yo oh laru ka lo bong song lo yo labangke no thengpi aget sikeselam piling ke asi kadokawe karbianglong arada duan stame hamre na pirthes tame nang jiritha ate hamre na pirthes ita ladak habe dengja pathua klama lo nangli tum aliralon nang ki pidun pen nang jiikha ne listame ladak sidui ko ke chairman ki judan stame ni ladak sidui klum po asi juirapet nang langdorapet nang aliralon pidun ikna hirjume pidun na kachepate abang kubang pietum stame kabatir pietum hirjume pidun na acha nana bang ke ladak nang li ke lo jo lai lo hey rong den asan lo demi uma demi se itu yo pere da pere me kikim phat mang me lo ko mas kikim ma dapan churu re ne kalang la anu jo isivet atheng piarong isivet ben mane arule kidu dali da ki hom bang edi mathame me lasi nangli tum kadu ka vestame amren ta vaingon ason kelang hor mu doji hem taps tame ardilongi anam pinang ne akki joy ardilongi oke gari ibi edim lo Kubang ke market set mate bazar dokan ke doi tunji adim lo cetong nang litum ta vang ignoi denom ken litum ke mohor ke chene po yo pu rohang sang ho alang li ke non birta life mate along si aprang ke karbi delika salong si klem sita nona bangke alang li klem bangke karbi birta life achen nela long si alang li klem lai kopi laka free ho mapan di Vai non nang letum kadu ka vesta ingdeng hom kep hawar kar bisum nim sorong je no je tong ik lo na ladak project ason thek ilongi nang litum stame vai non alira lon pidunik nang lilis tame do po che tong ik nang bangsor ni bye bye dak mga piedim lo da mga horhi bidim ai lo di mu nai nang sai ni la bang hala bang horhia labang si halabang ke horhia ha oh la bang sia den di halabang bang li ani ngo halap kubang di mang biết thác nữa rồi English pen pudam lo pulo tela English to la kopini pen pudam lo kapchar lo di lage